Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Comendone Veneziano, Flight Simulator X, alla scoperta di Parigi. Oggi capitale francese, ragazzi, tantissime cose da vedere. Partiamo subito, precisazione, devo rifare la tappa di Venezia perché adesso ho lo scenario, quello figo, quello fotorealistico, quindi presto nuovo video di Venezia. Raga, andiamo.